Prezidente Tribunál Rekursu informa, promosaun ba juís na'in-hitu iha ona prosesu avaliasaun. Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, hafoin halo observasaun ba instalasaun Tribunál Supremu, sábadu fin de semana ne'e, iha antigu Tribunál Distritál Mandarin, Dili. Nia informa, promosaun ba juís na'in-hitu no juís na'in-sia ba Tribunál Rekursu ne'e, daudaun ne'e iha hela prosesu avaliasaun, no tinan ne'e sei fó promosaun ba juís karreira sira ne'ebé servisu kleur ona, no husi juís na'in-hitu ne'e kuaze prenxe hotu ona rekizitus ne'ebé iha. Imi hatene tiha ona na'in-hitu ba Supremu, na'in-sia ba dezemboradór iha Tribunál Rekursu. Ami prosesu avaliasaun ne'e sei la'o hela. Prosesu ha'u koordenasaun para aselera buat ne'e. Mas atu promosaun atu la'o, lalais ka tarde, ha'u hatene, ita-nia programa ita-nia tenke ser, ita-nia juís sira tenke ser, ita apresia ita-nia servisu. Tanba ne'e ami promosaun la'o, ami instalasaun la'o para tanba sira dehan, juís sira ne'ebé prenxe tinan 10 ba leten bele konkorda hotu ne'ebé, ha'u ne'e kona-ba ida-ne'e, ita lalika preokupa, ita kuaze juís sira prenxe hela ne'e. Ne'ebé dokumentu barak sei tama ne'e, Ministériu Públiku, Defensór Públiku, advogadu barak, mungkin tama tanba iha mós na'in-tolu sira. Liur, na'in-tolu, na'in. Liur ne'e bele advogadu, bele defensór. Mas ne'e depende polítika parlamentu, tanba sira mós hili ida. Sira hili ida, na'in-haat husi karreira. Na'in, parlamentu mós hili ida. Ita hili ida-ne'e la temi sira sei bele nia hili fali juís sira ne'ebé bele la prenxe regra ne'e, karreira ne'e, no, nia bele hili fali juís sira, mas bele hotu tuir ha'u-nia opiniaun. Karik parlamentu rona ne'e mós di'ak liután. Señór Prezidente, juís karreira sira-ne'e oinsá? Iha na'in-haat Juís karreira ne'e? Iha na'in-haat ne'e sei iha tiha promosaun ba sira-nia klase maka foin bele submete mai iha ida-ne'e ka ou sira ne'ebé maka prenxe ona primeira klase maka bele prenxe kritéria atu bele mai. Portantu, juís na'in-hitu ne'e kompostu husi juís estranjeiru na'in-tolu no timoroan na'in-haat. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.